Hati-hati tanyoe deungon nafsu. Innal jannata huffat bimakarihi wa innan nara huffat bisyahawati. Jadi, neraka Jahannam nyan nyang dibentengi dengan segala kejahatan-kejahatan. Neraka Jahannam dengan syahwat-syahwat, dengan nafsu-nafsu. Tembok neraka Jahannam nyang keu nafsu. Harus talewati nafsu, talawan nafsu ilée, baru seulamat tanyoe daripada neraka. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali, lazem di atas kamu, wahai ureuëng nyang na keuinginan untuk ibadat, mudah-mudahan Allah geupeulihara kamu dengan bahaya ini nafsu. Karena nafsu nyoe adarrul a'da. Nafsu nyoe merupakan musuh yang paling ditakuti. Adarrul a'da. Ha? Musuh yang paling brat tukang peumudarat nyang keu nafsu. Wa bala'uha as'abul bala. Dan bala nafsu nyoe merupakan bala yang paling sukar. Nafsu nyoe keuh merupakan bala yang paling sukar. Meunyoe uleue, uleue lhan, nah. Ya, uleue, uleue nyang paling bahaya. Meunyoe icoh maté laju lé nafsu. Wa ilajuha a'sarul asya. Bak tapeuubat nafsu nyoe keuh nyang paling sukar. Susah that bak tapeuubat nafsu. Hana deuh, hana deuh peunyakét. Ha? Peunyakét nafsu nyang iduek bak sidroe-droe ureuëng nyoe hana deuh, hék that bak tapeuubat. Ya, hai peue kheun? Hase dideteksi lé komputer jih nyan. Ha? Ya. USG nyan hai lawan. Ha. Wa da'uha a'dalud da. Dan penyakitnya nafsu itu merupakan penyakit yang kronis. Meunyoe ka iduek penyakit nafsu bak sidroe-droe ureuëng nyang ka kronis nyan, ka tingkat kanker, tumor ganas, ha? Tumor ganas. Hana deuh harapan. Wa dawa'uha asyqalud dawa. Dan obatnya itu paling sulit didapatkan untuk mengobati hawa nafsu. Wa innama dzalika, hanya saja penyebab demikian, ubat payah tamita, penyakit yang paling bahaya dan paling ngeri watée dilawan tanyoe lam tuboh lé nafsu nyan, pakon? Karena dua pekerjaan, karena yang pertama nafsu nyoe musuh dari dalam. Ha? Nafsu nyoe merupakan musuh dalam selimut. Ha? Menggunting dalam lipatan. Musuh di dalam jih. Nafsu nyan si jiwa tanyoe, meunyoe tapoh, tapoh droe teuh lagée kanker ti. Ha? Ha, meunyoe tapinah kanker nyan, keu ka pinah jaroe-jaroe ju meunyoe iduek bak jaroe. Meunyoe iduek bak anggota dalam, payah pinah anggota dalam. Wallassi idza kana min dakhil baiti azzatil hilah. Umpama jih nyang nyan ju, lagée pancuri lam rumoh. Pancuri meunyoe ureuëng lam rumoh nyan that payah bak tamita cara. Ha, dupu teuba. Mam nyang pancuri luwa jeuet tapageue rumoh, jeuet tageumbok. Meunyoe lam rumoh peue tageumbok, mam meukeuleu ju-ju. Ha? Jadi nyang nyan nafsu nyoe lagée pancuri nyang na lam rumoh, hék that tamita solusi, ya, untuk tahindari daripada bahaya pancuri. Yang kedua, bahwa sungguhnya nafsu nyan itu musuh yang disayangi. Karena mangat. Padahai jih musoh tanyoe, tukang peubinasa tanyoe, tapi cukup cinta teuh keu jih. Nyang keunan maka jih hék that bak tapinah, sayang teuh that. Lagée saka keu ureuëng darah mamèh. Cukup brat sayang, hana pajoh. Nyang keu jih hék that bak tapeuubat. Jadi, nafsu nyoe adalah musoh nyang that tasayang.